Cámi duk gorí aái baade, hóran ói aái baade, sóorittú aái baade, jofottún aái baade, hamottún aái baade zudi maiyafuar uzu saiyé dé óile, maiyafua eén uggúa estail ektiyar goré, eén uggúa muski háñci di, cámir mukottún acáni bair goré, ze acánir zoriya cámi dine din bát duk goijjíl din ek nozorot foórai félai fare. Íba yó ki maiyafua bóle ze, nekkár maiyafua, subhánallah. Allar Rosulor uggúa sahábi, Hozorot Abu Talha rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Abu Talha rodiyallahu taala anhu. Bouwar nam de asé bibi nam Umme Sulaim. Bouwar nam ki nam ze? Umme Sulaim. Uggúa fua accíl. Abu Talha rodiyallahu taala anhu bibiré hoódde, "Ó bibi, aññí ekká duré hame zair, fuawáttun ocúk óiye, thík moto ke saiyó." Eén hoói, ó musolmanor jomaat ól, Abu Talha rodiyallahu taala anhu nizor bibiré ocúkka fua gosái di hamot giyói. Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Talha rodiyallahu taala anhu górottu zai notóre, hotón baade fua mori giyói, fua zettót baade mori giyé goi, uggúa maa nizor fua zudi mori dóile, hoddúr cánti maa íba ar honikka buzé né ze? Mor muhútaram buzurgú dustó, ó musolmanor jomaat ól, Abu Talhar bibittún nizor fua giyé de yián óileyó, mor muhútaram buzurgú dustó, nizor fuaré bóle gusól di, kofon di, ek kinare neçai ri, Abu Talha rodiyallahu taala anhur bibi góror bútore zai, góror maze rañdá bará gorí, éilla baáre ziín foriskar gorá fore gorí, Abu Talha rodiyallahu taala anhu górot aibór age age hána redi goijjé, foriskar gorí, nizoré nize sáñziyóre dase smart ói roiyé. Subhánallah. Abu Talha rodiyallahu taala anhu górot aái baade fusár lodde, "Ó bibi, añár fua keén asé yá?" Bibiye bóle juab de, "Ó cámi, alhamdulillah, onor fua agottún bare bout bála asé." Subhánallah. Abu Talha buijjé dé, macállah, biyaram ekká ki óigiyoi, fatol óigiyoi, eén buzí Abu Talha rodiyallahu taala anhure bibiye batrumor maze loi zai, gusólhánar maze loi zai, gusól gorái diyé. Subhánallah. Bibiye cámire gusól gorái dile suab né náki guná asé? Mor muhútaram buzurgú dustó, guná, suab, alhamdulillah. Étolla Abu Talha rodiyallahu taala anhur bibiye gusól asól gorái, éilla filetor maze dostahána bisái, hána tána hábai komplit gorí, ecár nomaz fori, nizor bibi bóle sáñzi fori loi, nizor cámire bedrumot golai, nizor cámire kamarar maze golai, nizor bóle cámir loi mubacárot goijjé, cámir zorurotoré ki goijjé dé? Fura goijjé. Fuañitta gusól asól gorí baade mon zettót maze fresh ói giyói, cámire buá gorái, keén nekkár maiyafua só, mor muhútaram buzurgú dustó, bibire bóle dhakottú buá gorái, cámittú fusár lodde, "Ó cámi, onottú ekkán hotá fusár loiyum, hoó foribó." Hoóde hoiyum, hoó na, eén hoiyér ar hoódde maiyafuaine, "Ó cámi, honó ek górottu honó ekkán jinís zodi añára udár hísabe fainní, kiyólla ze? Udár hísabe fainní dé. E ciccán ekká añáttu lager, hoddinolla udár do." Eén hoói ainní dé ciccán, ítaror lagedde thaimot zodi kúzit aiccé dé óile diya foribó né noforibó? Iín añárar maiyafuainde zanibó né? Añárar maiyafuainde ki gorí dé? Bet bet hañdibó dé, zanibó dé. Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Talhar bibi hoódde, "Ó cámi, ekkán ciz zodi ainné dé óile, ítarattu lagedde óile diya foribó né noforibó sai?" Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Talha hoódde, "Oboicco diya foribó." Etór maze bibi hoódde, "Ó cámi, ای امانت شندا روزا نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا. ای امانت شندا روزا نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا." Ó cámi, Allah Rabbul Alamin aññí edde onor uggúa fua amanot dil, Allattú laadde loi giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó cámi, onottú sobor gorá foribó. Subhánallah. Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Talha rodiyallahu taala anhu bóle, gas háille zilla dáp gorí foré, eén gorí fori, bibire hoódde, "Ó bibi, one añár fua de asé morar age, añáre mozar hána hábaila, añár monor arzu fura goríla. Ó bibi, one añáre foóila cúrut kiyá nohoilá sai?" Ó musolmanor maiyafuain ól, Abu Talhar bibi juab dedde, "Ó cámi, Allah razi razi, cami razi óile Allah razi. Añí zodi onoré naraz gorí, fuar mara hóbor zodi ódde óile, Allah hossé naraz ódde óile, kiyamotor maçor mazé añí پہاڑی پہاڑ جائیں گی، زمیں پر زلزلہ ہوگا، محمد تخت پر ہوگا، عدالت میں خدا ہوگا۔ رسول الله صلى الله عليه وسلم، يد الله على الجماعات. Ettefakiyotor uore bóle Allar modot táke. Aziya fura duniyair mazé añára musolman zati zuún así, uún nattefak ónor zoriya, ezzon loi ezzon no milonor zoriya, aziya fura duniyair boddin ókkole añárare zulum goríbolla ekkena gorí edde no báfer. Kiyá? Añára musolman ehón duniyair mazé zuún así, uún nattefak de andaze boddin ókkole zani faijjé de tolla. Tóile mar muhtaram buzurg dustó, ehónor thaimor mazé añárattún beci dorhari ekkán jinis, yían óilde ettefak ónnan. Kiyá? Aziya fura duniyair mazé zedún kafer ól asé, boddin ól asé, Yuhud Nasara ól asé, uún beggún ettefak ói giyói añára musolman ólore zulum goríbolla. Allar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam eddin formadde, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñrar uore en ekkán zomana ai foóñsibái, ze zomanar mazé fura duniyair kafer ól beggún mili ek decór kafere ar ek decór kaferore dawot dibo. Musolman ólore zulum goríbolla, musolman ólore dase nizzaton goríbolla, musolman dec ólore hári loibolla. Fura duniyair kafer ókkole mili ezzon ar ezzonore engorí dawot dibo ya. Zeilla niki mela goríbar somot de hána redi gorí, dosta hána bisai, ekzone ar ekzonore hána háibolla dawot de. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, eilla fura duniyair kafer ól mili musolman ólore maribolla, musolman ólore zulum goríbolla, musolmanor maiyafuaindóre rep goríbolla, hánar dawot defan gorí gorí ek decór kafer ókkole ek kafere ar ek kafer ólore tuáñra hána redi gorí baade zeilla niki hána háibolla dawot do. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, eilla gorí kafer ókkole mili musolmanore zulum goríbolla dawot dibo ya. Yá eilla ónne naki no ónne? Bormar mazé ze Mog bagi hoór, uún ki Bormar naki fura Mog decór bekkún asé? Ke hoó ze? Bangladecór Mog asé, Bárotor Mog asé, Nepalor Mog asé, Thailenor Mog asé, asé né nái ze? Duwá uggúa fiça dile mottor dái ajar goittó né? BDR dóille mottor hoçiyar fusár loile hoóde Rangamatir. Tóile mar muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ó musolmanor jomaat ól, eilla fura duniyair kafer ól bekkún mili tuáñra musolmanore zulum goríbolla kafer ól bekkún ettefak ói zaiboi, ettefak ói zaiboi. Sáhabi ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, e thaimor máze musolman no táibo néki?" Allar nobi formadde, "Ó mor sáhabi ókkol, e thaimor máze yá asé dé, yáttun bare musolman beci táibo yá, beci táibo yá." Allar Rosule hoódde thaimor máze zedún musolman accíl, Allar Rosule formadde, "Ó mor sáhabi ókkol, ze thaimor máze kafer ókkole mili musolmanore zulum goríbolla ettefak óibo yá, e thaimor máze yá asé dé yáttun bare hook gun musolman beci óibo." En hoiyére sáhabi ókkol taajub ói giyói. Kiyá? Sáhabi hoódde úne 313 zone 1000-orttú zitte dé sáhabi. Fottí uggúa zuddór máze sáhabi hom accíl, kafer beci accíl, mogor bekkúnor máze hon zitte? Sáhabi musolman zitte. Allar nobittú fusár lodde, "Ya Rosulallah, e thaimor máze musolman beci toónor baade yó musolman nizzatonot kiyólla táibo, zulum kiyólla aibó?" Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jamaat ókkol, e thaimor máze beci musolman toónor baade yó musolman dólla halor máze sáta báñgi zagói dé." Añárar decór máze baric óile uottú dólaile kintu ki hodún báñgi aiyé? Sáta suta báñgi no aiyé né? Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jamaat, e thaimor máze házar házar musolman toónor baade yó musolman de asé dólla halor fena báñgi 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 zaibo yá." Sáhabi ókkole fusár lodde, "Ya Rosulallah, haron ki?" Allar nobiye diyán haron boyan goijjé. Ek nomboror máze formadde, "Ó mor sáhabi ókkol, e thaimor máze manúic ókkolottún hubbud duniya, duniyair muhábbot bari zaiboi, wa karahiyatul maut, mootor dhor góli zaiboi, duniyair lub lalsi bari zaiboi, mootor dhor góli zaiboi, moitto no saibo." Zar harone e thaimor máze manúic ókkole jihador dhoilla amol ítara de asé cúri dibo dé, ítarar dilor máze zettór máze mootor dhor góli zaiboi, e thaimor máze zettór máze duniyair laloc bari zaiboi yá. Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jamaat, e thaimor máze kuthi kuthi musolman toónor baade yó kafer ókkole musolmanore zulum goitté no báfibo yá." Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, aziya añára sai, Mongdu Busidongor máze añára musolman beci accílam né náki kafer beci accíl? Musolman beci tákonor baade yó añáráre zulum ekka ekka gorí faijjé né beci faijjé? Kiyá? Ítara zane de únore maille ar zone sai táke de, fotibad no goré. En buijjé de etolla zulum goijjé de. En no ze? Tóile etolla mor muhútaram buzurgú dustó, ehón añárattún cómoi aiccé de ettefak ónor. Allah Robbul Alomine añára bekkúnore ettefak óibolla toufik dan gorouk. Toi añáre mouzu diyé de e mahfilor komitir fokkottún fordar somporke. Forda hoilé maiyafua ókkole buzé de añáráre Islam dormo zulum gorédde. Kissú báiyain diyó buzé. Forda mani maiyafuaindóre zulum gorón, nauzubillah. Islam dormoye maiyafuaindóre zulumottú basaiyé de né náki zulum gorédde? Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyait aibár age fura duniyai agagura zulumor máze dhuippá accíl. Eçe hás gorí maiyafuain beci zulumor máze accíl. Maiyafuaindóre keén zulum goittó? Ek nombor, maiyafuaindóre de asé ziyata gari félaitó maa bafe. Baitullar dhákottún Cáre Ibrahim hoiyóre uggúa bóle rut asé, zaráre Allah Rabbul Alamin e Baitullah Córif zaibolla toufik diyé, cónmani manúic zun asó, unoré ekká cámne zaga diyó onora. No buzó ze? Ziín mahfilor komiti ól asón, zará cónmani manúic, izzotola manúic, itaráre meérbani onora cámne zaga diban. Kiyá? Zar zagar mazé taré diya foribó. Onora ar gúniyan main no goríba de, incállah fariyum de no ze? Allah beggúnoré toufik dan gorouk. E Cáre Ibrahim hoódde zaga yíanor dháke bóle uggúa hoborostán asé. Hoborostán íbar mazé zinda maiyafuain ókkole dofon goijjíl de, nauzubillahi min zalik. Hon thaimot? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyait aibár age nizor maa bafe maiyafua óiye de yíanolla, maiyafua ólore ziyata gari félaito de, e ziyata gaijjíl de ekkán zaga yían, Cáre Ibrahim hoódde zaga yíanor dháke asé hoborostán. Tóile mor muhútaram buzurgó dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé aiyonor fore duniyair mazé ziyata maiyafuain gara yían bondo gorí félaiye. Tóile maiyafuaindóre zulumottú basaiyé de náki zulum goijjé de? Ke hoó ze? Ek nombor yían. Dui nomboror mazé aiyami jehalotor mazé maiyafua ólore nizor maa bafor hók no dito. Óurot di félaiyé de óile maiyafuainde boro sombotti no faito. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ai Allah pake formadde, "وله مثل حظ الأنثيين." Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre hók no di zulum goitté dintún Allah Rabbul Alamin Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore duniyait fathai maiyafua ólor hók no di de diye, e zulum gorattún basai loiye, subhanallah. Duwá maiyafuainde bóle uggúa morotfuar borabor hók faibo. Uggúa morotfuainde zedin fa, báiye zodi 100 thiañ faile, dui bóine ho thiañ faibo de? Tóile Allah Rabbul Alamine no dito dintún Islam dormo fathai Allah Rabbul Alamine Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore duniyair mazé fathaiyóre maiyafuaindóre zulum gorer dittún basai loiye né náki no loiye? Tóile añára zará buzír, Islam dormoye maiyafuaindóre zulum gorer de hotá yían ki golti náki asé asé? Golti. Allah Rabbul Alamine añára maiyafua ólore buzíballa toufik dan gorouk. Allah Rabbul Alamine maiyafua zati banaiyé de Allah, morotfua zati banaiyé de hone ze? Allah. Ham asé de dui kisim, hodin bairor ham ar hodin bútoror ham. Bairor ham zin asín bicí kothin, bútoror ham zin asín ekká ki ze? Fatol. Allah Rabbul Alamin maiyafua morotfua banaiyé de eçé, cóktiwala, bolwala ki maiyafuaindóre banaiyé, náki morotfuaindóre banaiyé ze? Allah pake formadde, "الرجال قوامون على النساء." Allah Rabbul Alamine formadde, añí maiyafuaindór uottún morotfuaindóre lidar banaiyí. Allah morotfuaindóre ki banaiyé bóle ze? Lidar banaiyé, sordar banaiyé. Allah Rabbul Alamin banonor etebare yó morotfuaindóre cókticali banaiyé de tolla, baror ham hodin kothin de tolla. Allah pake formadde, "فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض." Ó morotfuaindór jomaat ól, tuáñra nomás céc gorónor baade góror mazé boi no táikko, zominor mazé neeli zogói, Rizuk ore tuaibálla, thiañ foicá hamaibálla, subhanallah. Tóile baáror ham hodin kothín né náki norom? Kothín de etollá. Allah pake ziín kothín ham asé iín, cóktir etebare zattú cókti beci, ítarare diyé hamaibálla Allah hondaráre hoiyé, morotfuaindóre hoiyé. Tóile maiyafuaindór ham ki? Allah pake formadde, "وقرن في بيوتكن." Ó maiyafuaindór jomaat ól, Allah formadde, tuáñra górot táiba, górot táiba. Forda. Nomás zeilla foros, ruza zeilla foros, musolmanor maiyafuaindór uore forda yó ki ze? Foros. Forda aró hoó, "ولا يبدين زينتهن." Allah pake formadde, forda hoóde, honóggua begena maiyafua, begena maiyafuar gar cúndor, begena morotfuaindór nozoror mazé noforede, éilla gorí solor nam forda. Forda aró hoóde ze? Forda hoóde honóggua begena maiyafuar gar cúndor, begena morotfuaye nodeké de, éilla gorí solonor nam ki ze? Forda. Fordar dui kisím. Ek kisímma forda óilde góror bútoror forda, ar ek kisímma forda óilde góror bairor forda. Góror bútoror forda loi góror bairor forda loi ekká beccóm, ekkána ekkána. Góror bútoror forda ki? Allah Rabbul Alamine formadde, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا، يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها." Allah Rabbul Alamine imandar maiyafua morotfuare dhak di hoódde, "Ó iman ainnó de manúic ól, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم." Tuáñra ekzone arekzonor góror mazé ejazot sára nogóillo. Allah pake formadde, ó musolmanor jomaat, sañto bóinor góror mazé sañto bái ejazot sára nogólis, fúto bóinor góror mazé fúto bái ejazot sára nogólis, talto bóinor góror mazé talto bái ejazot sára nogólis, babir góror mazé diyor ejazot sára nogólis. Tóile góror bútoror forda óilde burha gat di tákon no. Góror bútoror forda óilde góror bútore honóggua begena morotfua éilla góror mazé ejazot sára nuaiyón, yián óilde ek nombor góror bútoror forda. Góror bútoror forda ki ze? Góror mazé eén uggúa morotfua aitó nodon, ze morotfua maiyafuar begena aiyédde óile góror mazé ki loi góla foribó? Ejazot loi góla foribó. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه." Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummotor jomaat ól, honó uggúa maiyafualla e hotár ejazot nai de, nizor cámi zodi górot asé de óile, maiyafua íba nofala ruza rakónnan ejazot nai, jayez nai. Honó uggúa maiyafuattú zodi nizor cámi górot asé, maiyafuattú zodi nofala ruza rakáito mone hoódde óile, Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñr cámi zodi góror mazé asé de óile, ek nomboror mazé ruza zodi rakáito mone hoó, tuáñr cámittún ejazot loó foribó. Ki ruza asé? Nofala ruza. Foros ruza rakíbolla cámittú ejazot loó foribó né? Noforibó ze. Nizor cámi zodi górot asé de óile, maiyafuattú nofala ruza zodi rakáito mone hoódde óile, hattú ejazot loó foribó? Cámittú ejazot loó foribó. Cámi zodi ejazot nodadde óile, maiyafuattú ruza norá foribó. Cámi ejazot nodonor baade yó maiyafua zodi ruza raikké de óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafua, éilla ruza loi Allare razi gorí no faribí, bolke Allah Rabbul Alamin tolloi naraz ói zaibói. Allar nobi formadde yar baade, "ولا تأذن في بيته إلا بإذنه." Ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñr góror maze en uggúa morotfua aito no diba, ze morotfua góror maze aile tuáñr cámi naraz ó, tuáñr cámi ocánti ó, tuáñr cámi fosón no goré, eilla honó uggúa morotfuare Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, góror maze aito no diba, aito no diba. Tóile góror bútor forda óilde honó uggúa begana maiyafua góror maze ejazot sára dhúki no faron, yián óilde góror bútoror ki ze? Forda. Ze góror maze sañto bái sañto bóinor górot goilde, hálato bái hálato bóinor górot goilde, eilla mouto bóinor góror maze mouto bái goilde zodi farmicon no ladde óile, openli zodi goli faredde óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, gór yiánor bútore forda nái, gór yiánottún forda uçí giyé goi. Gór yiánottún ki uçí giyé? Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, forda maáni óilde honó uggúa begana maiyafuar gar cúndor honó uggúa morotfuaye no dekén fán solonor nam ki ze? Forda. Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الناظر والمنظور إليه. Ó morotfuaindor uore Húdar laánot, ze morotfuainde begena maiyafuar uzu hóraf nozore saá, kú nozore zodi saádde óile, Allar nobir pak zubane formadde, ó mor ummotor jomaat ól, eilla bóle morotfuain únore Húdar laánot. Ze morotfuainde begena maiyafuaindor uzu hóraf nozore saá, kú nozore saá, Allar nobir pak zubane formadde, eilla morotfuain únor uore haró laánot ze? No mate, haró laánot? Allar zodi laánot óiye de óile, duniyair honó kunat zaiyóre cánti faibo né? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, إياك والمعصية، فإن بالمعصية حل سخط الله عز وجل. Ó musolmanor jomaat ól, tuáñra háramottún basó, gunáttún basó, Allar naformanittú basó. Allar naformani zodi goródde óile, Allah bóle manúic ún loi naraz ói zagói. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, begena maiyafuaindor uzu saile haró laánot? Allah zodi laánot ódde óile, Allah naraz ói zailói, Allah Rabbul Alamin ei guná yiánor sáza bóle duniyair maze di no dite moot no goríbo. Subhanallah. Cúde morotfuaindor uore laánot no. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, والمنظور إليه, ze maiyafuar uzu saiyé, maiyafuar íbar yó Húdar laánot. Hoóde huzur, maiyafua íbar uore Húdar laánot óito, íbar ki duc? Muháddisine keram óle formadde, maiyafua íbar duc óilde, íba beforda solonor zoriya, íbar uzu morotfuainde sai faijjé dé. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, tui beforda solonor zoriya, tor uzu de asé hóraf nozor di faijjé dé tolla. Allar nobi formadde, ó beforda soloiya maiyafuain ól, tor uore yó Húdar laánot, nauzubillah. Tóile maiyafuaindor uzu sai sai sugór guná gorédde, ítar uore har laánot? Allar laánot. Ze maiyafuaye eilla morotfuainde deké fán gorí gorí sole, eilla morotfuainde guná gorí fare fán cuzuk gorí de. Allar nobir pak zubane formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñrar uore yó Húdar laánot, nauzubillah. Eilla maiyafuain únore ki ze? Tóile ek nombor forda óilde maiyafuain hoçé tákon? Górot táka yián ek nombor forda. Górot táile óibo né? Góror bútor begena morotfuain góla rakíle yián forda óibo né náki zenar goríbo de? Zenar goríbo de. Tolla mor muhútaram buzurg dustó, góror bútore forda óilde, honó uggúa begana morotfuare góror bútore ejazot sára dhukito nodon, yián óilde ek nombor góror bútoror forda. Mor muhútaram buzurgú dustó, dui lombor forda, Allah Rabbul Alamin formadde, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñra górottún aiyame jehalotor maiyafuaindor dhoilla górottún bair noóiba. Tóile góror bútore táka yián ek lombor forda, górottún neelibar somot de córiyotor kanun mozin neela, yián óilde dui lombor forda, subhánallah. Tóile Rosúle, Allah pake formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñra neeli faribá, mogor aiyame jehalotor maiyafuaindor dhoilla gorí neneilló. Tofsiror kitabor mazé lekédde, aiyame jehalotor mazé maiyafuain hondilla neelito de. Baz mufassirin hozorot ókkole lekédde, intu ekkán bóle ikká dhulai dito ya, eçá hottú asíl aiya, eçá hottú ki ze? Asíl aiya, eçá hottú ekkán dito, hoor eçá hottú ekkán dito. Mogor dunú said ki táito? Kúla táito. Éilla gorí ulengar obostát sázi fazi óre neelito. Allah Rabbul Alamine formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, górottú bair ói faribá, mogor aiyame jehalotor maiyafuaindor dhoilla ulengar obostát sázi gorí bair noóiba, bair noóiba. Tóile maiyafuaindóre cúde górot táito hoódde né, náki neelibálla ki diyé? Ejazot diyé né node? Mor muhútaram buzurgú dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "كل عين زانية." Hóde hár ó suk, hóde zena goróiya suk, ze suk loiyóre nosaitó hoiyé de maiyafuaindór ikká zudi cáhawator nozore saiyé de óile, hóram nozore saiyé de óile, Allar nobir pak zubane formadde, ó musolmanor juwan ól, éilla bóle suk unor uore Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor mazé sailé Allah bóle zena goróiyar hátarot tulibo. Hár hátarot tulibo ze? Allar nobi formadde yar bade, "وإن المرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا." Ó maiyafuaindor jomaat ól, ze maiyafua górottún bair óibar cómot zudi sázi fori zudi bair ói de óile, en uggúa mojlisor mazé giyé, ze mojlisor mazé begana morotfuain asé, Allar nobir pak zubane formadde, "كذا وكذا." Engorí dahái ze, hodin leillaiya, sáhabi ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, añára kaza wa kaza mani no buzí." Allar nobi formadde, ó mor sáhabi ókkol, ze maiyafua górottún bair óibar cómot sázi fori zudi bair óiye de óile, kúcbu acbu lagai zudi bair óiye de óile, "فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا." Íba bair óibar cómot de begana morotfuain asé de éilla mojlisor mazé giyé, "يوجد ريحها." Ze maiyafua gaar mazé kúcbu diyé de, gran diyé de, iín zodi oinno morotfuaindor nakot baijjé de óile, begana furucfuainde maiyafua kúcbu lagai de iín zodi, maiyafuar kúcbu zodi begana morotfuainde faiyé de óile, Allar nobir pak zubane formadde, "يعني زانية." Ailla binna kiyamotor maçor mazé Allar Rosule formadde, éilla maiyafuain unore zena goríyar hátarot tulibo, nauzubillahi min zalik. Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, maiyafua zudi dindar óiye de óile, "الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Allah pake duniya yián banaiyé de añárar faidalla, asman banaiyé de añárar faidalla, zomin banaiyé de añárar faidalla, rait banaiyé de añárar faidalla, faní banaiyé de añárar faidalla, mas banaiyé de añárar faidalla. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, eçé bútore sobse boro faida ki ói fare né? المرأة الصالحة. Uggúa nekkar maiyafua bóle duniyar mazé zeto sombottí asé, ér bútore sobse dami sombottí óilde, dami faidar jinis óilde uggúa nekkar maiyafua, subhánallah. Ki maiyafua ze? Nekkar maiyafua. Mor muhútaram buzurgú dustó, hóde huzur, nekkar maiyafua añára keéngorí siniyum? Hádis córifor mazé, mor muhútaram buzurgú dustó, nekkar maiyafuaindór gún boyan gorér. عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobir pak zubane formadde, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Uggúa imandarollá sobse boro doulot óilde tokuwa. Ki ze? Zar bútore tokuwa asé, zar bútore Allar dhor asé, manúic íba duniyait izzot faibo, akératot izzot faibo. Subhánallah. Tokuwa haré hoó? Tokuwa hoó de Allar hókum mani sola, Allar naformanittún basa, e diyán jinisor nam tokuwa. Subhánallah. Tokuwa haré hoó de ze? Allar hókum mani sola, Allah mana goijjé de ínottún basa, e dui jinisor nam ki ze? Tokuwa. Zar bútore tokuwa asé, íba duniyait izzot faibo, akératot izzot faibo. Subhánallah. Allah Rabbul Alamine zar dilor mazé tokuwa diyé, yáttun bára ar boro sombot nái. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Tokuwar fore dui lombor sombottí óilde sobse boro sombottí, hóde uggúa nekkar maiyafua, subhánallah. Hóde huzur, nekkar maiyafua haré hoó? Allar nobi sairgán gún boyan gorér. Ek nomboror mazé formadde, ó musolmanor maiyafuain, إن أمرها أطاعته. Allar nobi formadde, nekkar maiyafuaindór sairgán gúnor bútore ek nombor gún óilde, cámiye ziyánor hókum goré, maiyafua ze obostát táibo tók, bát rañdíre rañdók, fuaindóre dud dile dók, ín bekkúnoré bad di, cámir hédmotor mazé, cámi ziyán hókum goré, maiyafua fura goré de óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafua, íba óilde bóle ek nombor nekkar maiyafua, subhánallah. Maiyafua ze obostát táibo tók, cámi hókum gorónor fúañti fúañti zodi cámir órdar fura goré, cámir hókumoré fura goré, Allar nobi formadde íba ek nomboror nekkaror hátarot uçíbo, subhánallah. Tóile maiyafua nekkar óite ek nomboror mazé har órdar mana foribó? Allah de Allar Rosulor baade uggúa maiyafuattún sobse beci hotá mana foribó de íba har hotá ze? Har hotá? Cámir hotá. Mor muhútaram buzurgú dustó, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi formadde, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Ó maiyafuaindór jomaat ól, Allar Rosulor pak zubane formadde, ze maiyafua duniyaittú zaibar cómot de nizor cámire razi gorí zai faribó, Allar nobir pak zubane de, maiyafua moronor fúañti fúañti Allah bóle jonnot wajib gorí dibo, subhánallah. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, maiyafuattú jonnotot zaite beci ham gorá no foribó. Ekmattro sairgán zodi ham goijjé de óile, maiyafua íballa bóle Allah Rabbul Alamine banaiyé de anctúan jonnot ekku cáñte maiyafua íbare welcome goríbo, subhánallah. Hoán ham goijjé de óile? Hoán ze? Sairgán ham zodi maiyafua duniyaittú gorí giyé de óile, Allar Rosulor pak zubane formadde, anctúan jonnot ekku cáñte maiyafua íbare dhak dibo, alhamdulillah. Ín ki ek nomboror mazé Rosule formadde, عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها. Ze maiyafua ek nomboror mazé fañs ottó nomazor gun táibo, subhánallah. Ze maiyafua fañs ottó nomazi, ehón nomazi maiyafua duniyair mazé kúb beci hom milibo. Hóde huzur, hom ká mildo? Ehón maiyafua górot tákoiya beci né, náki góror baáire tákoiya beci? Raste gáñçe maiyafua beci né, náki górot beci? Nomazor thaimot maiyafua bazarot beci né górot beci? Tóile mor muhútaram buzurgua dustó, morotfuaindólla ziyón mone hoó yón nomás fori fare, mogor maiyafuainde fori fare né? مسجد او شد همه روی زمین. Allah Rabbul Alamine ummote Muhammadilla Allah bune se zaippa diye de, ér bútore ekkán óilde fura duniyair zominore Allah nomazor zaga banai diye, alhamdulillah. Morotfua uggúa bazarot giyé, azan diyé mottor bazaror mosóit asé né nái? Góli goi baijjé, foijjé né no fore? Foredde ítara forer. Mor muhútaram buzurgua dustó, ó maiyafuaindór jomaat ól, ze maiyafua bazare bazare duñror, nomazor thaim óiye dé óile tui maiyafua nomaz foillí né hosái? Ze góror maiyafua benomazi, gór yíanor mazé honódin morotfuainde pakka nomazi noóibo. Kiyá? Bekkín maiyafua loi muthé goré, hár loi muthé goré ze? Maiyafua zodi nomazi óiye dé óile, cámi zeilla hóraf óibok, íba ankori maiyafuar cesta loi nomazi boni fare né no fare ze? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanat uggúa nekkar maiyafua, yíana faní taní bekkín añárar góror bútore aigiyé, dijital zug de, góror bútore thep sip diyé mottor hoçé aigiyé, góror bútore faní aigiyé. Allar Rosulor zomanar mazé uggúa maiyafua bóle fanílla za, hóraf luccá fua uggúa, maiyafua íbare foólu goré, íbare dhake dhake, íbare fottí din das disturb goré, maiyafuare cúzuk faile mottor ki hoó, "I love you, aññí toré muhábbot gorí." Maiyafua kintu ki? Nekkar dindar maiyafua. Maiyafua iín górot aiyóre nizor zamaire cíyar goijjé. Zamaiye hoódde, e biyaram yíanor sikissá óilde ek nombor nomaz, yíanor ki ze? Eilla hóraf adot asé dé, hóraf adotottú rukibálla duniyair honó sikissá nái, ekmattro sikissá óilde nomaz. Subhánallah. Allah Rabbul Alamine formadde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Becók, Allah Rabbul Alamin formadde, hámaha pakka nomazi zodi boinno dé óile, nomaze manúic ólore kiyóttu ruke ze? Buraittú ruke. Cámiye hoódde, thík asé, ítare zodi ehón dók dileyó, íte aró gorom ói zaibou dé. Keén hoó ze? Fanír mazé oin dóijje dé, telor mazé faní diyé faní ói zaibou. Telor mazé oin dóijje, faní dile nifibó né náki aró zolibó dé? Yá mor muhútaram buzurgua dustó, maiyafua uggúa loi morotfua uggúa loi hóraf óiye, ítarare rukibálla zodi boka coka goillé baribó dé né homibó dé? Cámiye hoódde ekkán biyaramor yíanor sikissá. Maiyafuare hoódde, maiyafua, ítare hobi dé, ó folana, tottú zodi añáre faitó mone hoó, añár cámir fise fise tíyai 40 din foijjonto tokbirular nomaz fora foribó. Tokbirular sáñte ki fora foribó? Íte hoódde, maríle asán córto diyódde tui. Thík asé, en hoói edin óite cúru goijjé nomaz fora, tokbirula bad no der, azan di no toré, hoçé gole goi. Íte bou faibálla nomaz forer dé náki Allah razi goríbálla? Mogor goilleyó, íte zettót mazé nomaz forer forer, Allah Rabbul Alamin ítar bútore zekkán zenar biyaram accíl, nomaze bóle manúic íbare ruki félaiye. Subhánallah. 40 din furai baade maiyafua hóbor diyé, etonor mazé maiyafuare juab dedde, ó maiyafua, aññí etodin dase tor uore acek accílam, عشق با مرده نباشد پایدار، عشق را با حی با قیومار. Mor muhútaram buzurgua, ó maiyafua, etodin tor uore acek accílam, iín dase aññí hotá accíl, ó maiyafua, aññí tor uzu ar zibonot no saiyum. Subhánallah. Mana gora foijjé né ze? Etolla mor muhútaram buzurgua dustó, Allah pake formadde, "إن الصلاة تنهى." Ó musolmanor jomaat ól, zuwa kéla zodi bon goittó mone hoó, imam sábor fise tíyaiyóre 40 din nomaz foroya, zuwa kéla bon gorí faribá. Gan bazana zodi bondo goittó mone hoó, guná zodi saittó mone hoó, imamor fise zodi 40 din tokbirular sáñte nomaz foredde óile, Allah Rabbul Alamin tuáñr bútore gunar adot asé de ín bondo gorí dibo. Etolla maiyafua nekkar óite ek nombor gun ki laibo ze? Pakka nomazi ówa foribó. Eddin foillé óibo né? Náki pakka nomazi ówa foribó? Mor muhútaram buzurgua dustó, Allah maiyafuaindóre ziín maf din baade, maiyafua íba zetodin no more, حتى يأتيك اليقين. Yekin mani moot, moot aiyé foijjonto ki fora foribó ze? Nomaz fora foribó. Tóile maiyafua nekkar óite ek nombor maiyafua íbar bútore ki táa foribó ze? Ki táa foribó? Nomás ki cúde maiyafuainde foillé óibo náki añáráttu fora foribó? Amir sáb ókkole foillé óibo náki juan ókkolottú fora foribó? Waz fora dile honó nomás no fori faijjum né? Zará waz fora diyó, aijjó óite touba goró Allar hañsé. Sára zibon zetodin hayat asé, etodin ki kaza no goijjum de yián? Farim né incállah? Allah beggúnore toufik dan gorouk. Tóile ek nombor mazé maiyafua nekkar óite kiyór gun laibo? Nomazor gun. Dui lombor mazé formadde, وصام شهرها. Ó maiyafuaindor jomaat ól, Romzan Córif zodi lot faiyó de óile, maiyafua ibáttu dui lombor gun, ruzar gun táa foribó. Ek lombor nomaz, dui lombor ki ze? Ruza. Tin lombor mazé formadde, وأحصنت فرجها. Nizor corom zagare hefazot gora foribó. Nizor corom zaga ki gora foribó ze? Hefazot gora foribó. Allah cúde maiyafuaindóre hefazot goitté hoiyé de no corom zaga, morotfuaindóre hoiyé. Allah pake formadde, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Allah Rabbul Alamine Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dhak diyaré hoódde, ó nobi, one onor morotfuaindóre, mumen morotfuaindóre hoói do, يغضوا من أبصارهم, solafira goríbar somot de sugóre mikká gorí aza goríbolla, solafira goríbolla hoói do. Tóile age haráre hoiyé? Morotfuaindóre hoódde, ó morotfuaindór jomaat ól, bazarot zaibar cót, aibar cót, rasta bái añça uça goríbar cót, يغضوا من أبصارهم. Allah hoódde, mumen morotfuain ól, tuáñra solafira goríbar somot de sugóre mikká gorí goró, ويحفظوا فروجهم, corom zagare hefazot goríba, bibi sára, bibilla hefazot gorá no foribó. Kiyá ze, añár bibi añálla halal, añár cami añí, añí zamai cami nizor bibilla halal. Ó musolmanor jomaat ól, Allah pake formadde, ó musolman morotfuain, ek nombor mazé sugóre hefazot goríbi, dui nombor mazé corom zagare, yáni zenattún, begana maiyafuaindór hañsé zai corom zaga bebohár gorónottún corom zagare hefazot goríba, kontrol goríba. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, ó musolmanor jomaat ól, tuáñra zodi diyan cizor añáre geranti dódde óile, hoón ze? Allar Rosule hoódde, tuáñra zodi diyan jinisor añáre ki dór? Geranti dódde óile, أضمن لكم الجنة. Rosule hoódde, añí nobi tuáñrare jonnotor geranti dilam, subhanallah. Tóile ek nombor mazé ki? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, ما بين لحييه. Ek nombor zuban yián ar yián, honnán ze? E sira yián, جرمه صغير وجرمه كبير. Sira yián beci cóñço, mogor beci dhoóñr dhoóñr ki goré ze? Ham goré, ke hoó ze? Fácai gorí bouwore hoódde toré tin talak, en hoiyé, ar tái boni ba bou. Ke hoó ze? Ze honó uggúa morotfuaye zodi nizor bibire fácai gorí ki hoiyé? Talak diyé, tin talak en hoiyé, fácai gorí hoiyé de, mogor gallán ettóra, ham dhoóñr óigiyoi, sára zibonolla bou íba háram óigiyoi né náki halal táibo ze? Etolla añár muhútaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, ما بين لحييه. Ek nombor mazé zubanor sira yiánor zodi hefazot goródde óile, وما بين رجليه. Dui lombor mazé lozza están, corom zaga ziyán asé yiánore zodi begana maiyafuaindóttun eilla hefazot goródde óile, Allar nobir pak zubane formadde, أضمن لكم الجنة. Rosule hoódde, ítaralla añí nobi jonnotor geranti dilam, subhanallah. Allah Rabbul Alamine añárare zubanor de corom zagare kontrol goríbolla toufik dan gorouk. Tóile maiyafua nekkar óite tin lombor gun ki ze? Ek nombor mazé nomazor gun táa foribó, dui lombor mazé ki? Ruzar gun táa foribó, tin lombor mazé corom zaga hefazot gorá foribó. Ki gorá foribó ze? Corom zaga camilla hefazot gorá foribó, saiyó abbar. Mor muhútaram buzurg dustó, sair lombor mazé formadde, وأطاعت بعلها, ze maiyafua nizor camir etaat goré, nizor cámir hotá mane de óile, Allar nobir pak zubane formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, ze maiyafuar bútore sairgán gún joma tákibo, nomás tákibo, ruza tákibo, eilla hefazot corom zaga, yáni forda táibo, sair lombor mazé cámir etaat gorá táibo. Allar nobir pak zubane formadde, "فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت." Anctúan jonnot asé de, Allah bóle kúli dibo. Ó nomazi maiyafua, ruza raikkódde maiyafua, forda goijjódde maiyafua, cámir etaat goijjódde maiyafua, ziyán bái mone hoó yían bái jonnotot zaigói faribi, zaigói faribi. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, maiyafuattú jonnotot zaite asan né náki muckil? Asan, mor muhútaram buzurgú dustó. Etólla Allah pake formadde, "وقرن في بيوتكن." Ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñra górot táko, górot táko, morotfuainde dukkín goríbo, tuáñra góror mazé ziín ham asé iín goríba, cámir etaat goríba, fañs ottó nomás foríba, duniyaittú zonor fuáñti fuáñti Allah hóbor óite jonnotor hestán banai dibo, subhánallah. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, e tokuwar baade e sobse behétor dami ciz óilde nekkar maiyafua. Nekkar maiyafuar ek nombor gún ki ze, cámi ziyán oçal goré, yíanoré mane diba óilde ki maiyafua? Nekkar maiyafua. Hoilla sóiya, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottú bibi accíl de hoó ze? 11 wá, añárar Rosúlottú bibi hoó? Nouwá bibi, duwá bañdir, bekkúne tutel hoó? 11 wá. Eçé bekkúnor age foóila cúrur bibi honnúa? Hozorot Hódijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Honnúa ze? Allar Rosúlor foóila bibi honnúa? No, iín no zane diya, waz no, ita tala no zane. Hozorot Hódijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Rosúlor boc 25 bosór, Hozorot Hódijar boc ho bosór ze? 40 bosór. Ho bosór? 40 bosóror mazé biya goijjé. Mor muhútaram buzurgú dustó, Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallam nobuwot fai baade Mokkar manúic zuúne Rosúlore Amin hoi lokob dil, Muhammod Amin hoi dhakito, Siddik hoi dhakito, mor muhútaram buzurgú dustó, un beggún Rosúlor ducmon boni giyói. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam kissú kissú musolman banaiyé, ítararé ratiya ekkán zagat zoma gorí nomás cíkaito, ruza cíkaito, Islamor hókum ahkam ól cíkaito, fonná cíkaito. Aite góror Rosúlottú deri óito, Rosúlottú górot aite ki óito ze? Deri óito, tái tái 12ta, tái tái 1ta, tái tái dase 2ta, eilla baze de thaimot, ó musolmanor maiyafuain ól, Hozorot Hódija rodiyallahu taala anha, Allar nobi bóle gura guri dhak dilo, "Ó Hódija," en hoi dhak donor fuáñti fuáñti Hozorot Hódija bóle foóila dhakor mazé Allar Rosúlore doroza kúli di faitto. Subhánallah. Allar Rosúle eddin fusár lodde, "Ó Hódija, tuáñttú gúm no aiyé néki? Eé? Tuáñre aññí zetobar dhak di, 1ta baze dhak dileyó, 2ta baze dhak dileyó, 3ta baze dhak dileyó, ó Hódija, tui foóila dhakor fuáñti fuáñti tuáñre dorozat ká lot fai, tuáñttú ratiya gúm no aiyé néki, ó sai?" Mor muhútaram buzurgú dustó, Hozorot Hódija bóle dhak de hoódde, "Ya Rosúlallah, ya Hábiballah, añáttu gúm no aiyé de no, gúm aiyé, gúm ailé mogor góror bútore áñçi áñçi táki. Ya Rosúlallah, beci zodi gúm aiccé de óile doroza ziyán asé yíanor mazé át di, aññí dase ettiyar mazé gúm zai félai." Subhánallah. Allar Rosúle fusár lodde, "Hódija, haron ki? Engorí ká hoctho gorós?" Ó musolmanor maa boinain ól, Allar nobire juab de, "Ó Rosúl, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها." Ó Rosúl, Allah añáre, Allah Robbul Alaminor ayat, ó Rosúl, añáre Kuran Córifor ayat ibáye gúm zaito no de diya, hoóde keén? Allah bóle maiyafuaindóre banaiyé de, أزواجا لتسكنوا إليها. Allah maiyafuaindóre banaiyé de cámi ólore cánti dibolla. Ki dibolla ze? Mor muhútaram buzurgú dustó, ze maiyafua góror baáre baáre táke, é maiyafua íbar cámir hók honódin adai gorí faribó né? Maiyafuaindór ek nombor hók óilde har hédmot gorá? Cámir hédmot gorá. Allar nobire juab dedde, "Ó Rosul, Allah añáre banaiyé dé onoráre cánti dibálla. One dini dinbór hoctó goró, kafer ólor ottisar, kafer óle zulum goré, kafer óle ocánti goré, beizzoti goré. Ya Rosulallah, ya Habiballah, górot aái baade yó zudi onottú dorozar mazé tíyai táa foredde óile, ó Rosul, hailla binná kiyamotor maçor mazé zaile Allare ki juab diyum sai? Etolla gúm aileyó mor muhútaram buzurgú dustó." Hozorot Hódija rodiyallahu taala anha formadde, "Ya Rosulallah, añáttu gúm aileyó añí de asé tiyar mazé gúm zai félai de, subhanallah." Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, keén nekkar maiyafua deikkó né? Etolla Rosule formadde, "In amara ata'atuhu." Cámir hókum adai goré de, fura goré de, íba óilde ek nombor nekkar maiyafuaindor gun. Subhanallah, ek nombor mazé yián. Dui nombor mazé Rosule formadde, "Wa in nazara ilaiha sarratuhu." Cámi duk gorí aái baade, hóran ói aái baade, sóorittú aái baade, jofottún aái baade, hamottún aái baade zudi maiyafuar uzu saiyé dé óile, maiyafua eén uggúa style ektiyar goré, eén uggúa muski háñci di, cámir mugottún acáni bair goré, ze acánir zoriya cámi dini dinbór duk goijjíl din ek nozorot foórai félai fare. Íba yó ki maiyafua bole ze, nekkar maiyafua, subhanallah. Allar Rosulor uggúa sahabi, Hozorot Abu Talha rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Abu Talha rodiyallahu taala anhu. Bouwar nam de asé bibi na Umme Sulaim. Bouwar nam ki nam ze? Umme Sulaim. Uggúa fua accíl. Abu Talha rodiyallahu taala anhu bibire hoódde, "Ó bibi, añí ekká dure hame zair, fuawattún ocúk óiye, thík moto ke saiyó." Eén hoói, ó musolmanor jomaat ól, Abu Talha rodiyallahu taala anhu nizor bibire ocúkka fua gosái di hamot giyói. Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Talha rodiyallahu taala anhu górottú zai no tore, hotón baade fua mori giyói, fua zettót mazé mori giyé goi, uggúa maa nizor fua zudi mori dóile, hoddúr cánti maa íba, ar honikka buzé né ze? Mor muhútaram buzurgú dustó, ó musolmanor jomaat ól, Abu Talhar bibittún nizor fua giyé de yián ocáliyo, mor muhútaram buzurgú dustó, nizor fuare bole gusól di, kofon di, ek kinare neçai ri, Abu Talha rodiyallahu taala anhur bibi góror bútore zai, góror mazé rañdá bará gorí, éilla baáre ziín foriskar gorá fore gorí, Abu Talha rodiyallahu taala anhu górot aibór age age hána redi goijjé, foriskar gorí, nizoré nize sáñziyóre de asé smart ói roiyé. Subhanallah. Abu Talha rodiyallahu taala anhu górot aái baade fusár lodde, "Ó bibi, añár fua keén asé ya?" Bibiye bole juab dedde, "Ó cámi, alhamdulillah, onor fua agottún bare bout bála asé, subhanallah." Abu Talha buijjé dé, macállah, biyaram ekká ki óigiyoi, fatol óigiyoi, en buzí Abu Talha rodiyallahu taala anhure bibiye bathroomor mazé loi zai, gusólhánar mazé loi zai, gusól gorai diyé, subhanallah. Bibiye cámire gusól gorai dile suab né náki guná asé? Mor muhútaram buzurgú dustó, guná, suab, alhamdulillah. Etolla Abu Talha rodiyallahu taala anhur bibiye gusól asól gorai, éilla filetor mazé dostahána bisai, hána tána hábai complete gorí, ecár nomaz fori, nizor bibi bole sáñzi fori loi, nizor cámire bedroomot golai, nizor cámire kamarar mazé golai, nizor bole cámir loi mubasharat goijjé, cámir zorurotore ki goijjé dé? Fura goijjé. Fuañitta gusól asól gorí baade mon zettót mazé fresh ói giyói, cámire buá gorai, keén nekkar maiyafua só, mor muhútaram buzurgú dustó, bibiye bole dhakottú buá gorai, cámittú fusár lodde, "Ó cámi, onottú ekkán hotá fusár loiyum, hoó foribó." Hoódde hoiyum, hoó na, en hoiyér ar hoódde maiyafuaine, "Ó cámi, honó ek górottú honó ekkán jinis zodi añára udár hísabe fainní, kiyólla ze? Udár hísabe fainní dé. E ciccán ekká añáttu lager, hoddinolla udár do, en hoi ainní dé ciccán, ítaror lager de thaimot zodi kúzito aiccé dé óile diya foribó né noforibó?" Iín añárar maiyafuainde zanibó né? Añárar maiyafuainde ki gorí dé? Bet bet hañdibó dé, zanibó dé. Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Talhar bibi hoódde, "Ó cámi, ekkán ciz zodi ainné dé óile, ítarottú lager dé óile diya foribó né noforibó sai?" Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Tolhá hoódde oboicco diya foribó. Etór mazé bibi hoódde, جامی امانت شنبه روزه نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا. این امانت شنبه روزه نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا. Ó cami, Allah Rabbul Alamin aññí edde onor uggúa fua amanot dil, Allattú laádde loi giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó cami, onottú sobor gorá foribó. Subhanallah. Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Tolhá rodiyallahu taala anhu bóle, gas háille zilla dáp gorí foré, eéngorí fori, bibire hoódde, ó bibi, one añár fua de asé morar age, añáre mozar hána hábaila, añár monor arzu fura goríla. Ó bibi, one añáre foóila cúrut kiyá no hoilá zai? Ó musolmanor maiyafuain ól, Abu Tolhár bibi juab dedde, ó cami, Allah razi, cami razi óile Allah razi. Aññí zodi onore naraz gorí, fuar mara hóbor zodi ódde óile, Allah hossé naraz ódde óile, kiyamotor maçor mazé aññí پہاڑی پہاڑ جائیں گی، زمیں پر زلزلہ ہوگا، محمد تخت پر ہوگا، عدالت میں خدا ہوگا۔ Mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamin joj sáb bonibá de thaimot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam eilla de asé ukil bonibá de thaimot, aññí Abu Tolhár bibiye Allare ki juab diyum sai? Ó cami, fuar furanir mazé ailla zaga di, onore razi gorí, Allare razi goillám de, subhanallah. Ó musolmanor maiyafuain ól, Allar nobi formadde, وإن نظر إليها سرته. Rosule formadde, dui lombor nekkar maiyafuainor gun óilde, ze maiyafuar uzu cámiye saádde óile, maiyafua eén uggúa muski háñci diye, ze háñcanir zoriya cámi dine din bór duk goijjíl de, perecan óil de, e háñcani zodi bair gorí faijjó de óile, Allar nobi formadde, maiyafua ibar bútore nekkarir dui lombor gun asé. Subhanallah. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, eilla nekkar maiyafuain, Allar Rosule formadde, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Eilla uggúa nekkar maiyafua zodi honó maincór nosibot dóijje de óile, Allar Rosule formadde, fura duniyaittún bare dami sombot faiyó, subhanallah. Manúic bóle nekkar alamot sairgán, morotfuain nekkar óite hoón alamot? Ek nombor mazé Rosule formadde, أربع من السعادة. Sairgán cis nekkar alamot. Ek nombor mazé, المرأة الصالحة. Bibi zodi nekkar faiyé de óile, bibi ki faiyé de óile? Cámiyó nekkar, bibiyó nekkar, hóde gór yián jonnotor ekkán héstan, subhanallah. Cámiyó ek, bibiyó ek, cámi nekkar, bibi nekkar. Allar Rosule formadde yián duniyar gór óileyó, mogor yián ekkán jonnotor héstan, subhanallah. Dui lombor mazé مسكن الواسع, ekkán fáror mikká gór, ekkán ki ze? Añára eçé añára zibon táile ekkán dhoór gór zurai faijjum né? Tóile fárot gór tákon, yiáno kiyór alamot? Kiyór alamot ze? Tóile fáror gór, eçé kemor mazé sára zibon táile, Amerika zailoi, Yurofot zailoi, añára fárot gór zurai faijjum né? Fárot gór zodi zuraito mone hoó, éilla dhoór ekkán kúcada gór malik bointo mone óile hoçé zaa foribó? Hoçé zaa foribó ze? Arkanot zaibolla, eçé boói táile faijjum né náki zaa foribó eçé? Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore zaibolla toufik dan gorouk. Tin lombor mazé, éilla zar fuçusi bála, ator, fuçusi zará asé, éilla de asé dhákor dhukor manúic nekkar on. Dhákor dhukor manúic ki on ze? Nekkar on. Yián óilde tin lombor. Sair lombor mazé uggúa bála suwari. Bála ki? Suwari. Gari dóro na iya, motorsaikel dóro. Añára eçé ekká motorsaikel dó zurai farir né? Ke hoó ze? Bormat accíl né no accíl bekkúnottú? Accíl. Eçé faribá né? Ká zurai faribá né? Gór zurai faribá né? No faribá. Faitto mone óile hoçé zaa foribó? Arkanot zaa foribó. Arkanot zaibolla ene hoilé óibo né náki zaa foribó? Allah bekkúnore zaibolla ki douk? Toufik dan gorouk. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre nekkaror bútore ek nombor maiyafua íba ki ówa foribó? Fordawala ówa foribó. Ki ze? Ki ówa foribó? Forda. Fordar hó kisím? Dui kisím. Ek nombor hoçor forda, góror bútoror forda, dui lombor góror bairor forda. Maiyafuain bóle górottún bair ói faribó sairgán hárone. Hoán hárone ze? E sairgánor baáre maiyafua zudi górottún neille tóile, Allar nobi formadde maiyafua íba córiyotor gíra báinge. Allar Rosule, Allah pake formadde, "ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه." Ó musolmanor maiyafuain ól, ze maiyafua córiyotor gíra báñgibo, maiyafua íba nizore nize zulum goijjé. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, muháddisine ekram ókkole formadde, maiyafuain sairgán hárone górottún ki ói faribó ze? Bair ói faribó. Ek nombor háron óilde, Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, ze ebadot górot táile gorá no za, góror bútore gorá no za, éilla ebadot goríbolla maiyafua górottú bair ói faribó. Hodún ebadot asé de hoçé gorí no fare? Hoçé gorí no fare ze? Mesal, maiyafua uggwáttu hóc foros óiye, íba góror bútore hóc goillé óibo né? Hóc goríbolla hoçé zaa foribó? Saudi Arob zaa foribó. Tóile etolla mor muhútaram buzurg dustó, ze ebadot góror bútore gorá no za, éilla ebadotolla Allar nobi formadde, maiyafuain górottún bair ói faribó. Ek nombor hoçé zaibolla? Ebadotolla. Kiyólla? Yían no háçer, fordar waz no háçer. Mor muhútaram buzurg dustó, ek nombor maiyafuain ze ebadot górot gorá no za, éilla ebadot goríbolla górottú ki ói faribó? Bair ói faribó, ek nombor. Dui nombor mazé formadde, maa bafore saibólla górottú ki ói faribó? Bái bái, yá hodún zamai asé de, tor maare saitó zaile, tor bafore saitó zaile hoóde tin talak. Íba toré zibonolla rizab gorí diyé de niki? Maa bafore saitó zai faribó no faribó ze? Egena gucthíre saitó zai faribó no faribó? Egena háró, begena háró. Zuúnore biya goittó saile honó surotot ki gorá no za? Biya gorá no za. Uún óilde ki? Egena. Zuúnore biya goittó saile ki gorí fare? Biya gorí fare. Uún óilde córiyote hoóde begena. Uún tuáñr roktor somporko óileyo, mogor uún tuáñlla ki ze? Begena. Tóile ek nombor ebadotolla górottú ki ói faribó? Bair ói faribó. Dui nombor mazé musolmanor jomaat ól, ze ebadot góror mazé gorá no za, éilla ebadot goríbolla Allar nobi formadde maiyafuain górottú bair ói faribó. Ek nombor ebadotolla, dui nombor mazé maa baf saibólla, tin nombor mazé Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, maiyafuattú biyaram óiye de óile sikissá goríbolla maiyafua íba dhaktoror hañsé zai faribó. Zaibar cómot mazé keéngorí zaa foribó? Sair nombor mazé formadde, maiyafuattú bafó nai, báiyo nai, fua nai, egena gucthír honó uggwá morotfuain maiyafua íbare hábaibolla, bazar aní dibolla, thiañ foicá dibolla, gór bari solaibolla, maiyafuattú honó morotfuain nai de óile, ó musolmanor maiyafuain ól, maiyafua íba bóle górottún bair ói faribó. Haron hoán óiye? Hoán óiye? Háziri do ek nombor, ek nombor kiyólla? Ebadotolla. Ek nombor kiyólla? Ebadotolla. Dui nombor, maa bafore saibólla. Tin nombor, sikissá goríbolla. Tin nombor kiyólla? Sikissá goríbolla. Sair nombor mazé honó morotfuain nai de óile étor mazé ki gorí faribó? Yá hodún asé de, hoóde tui zane solzuraito, aññí ekkeçe gór gán soi gorí. Íba asé né ere sair nombor bútore? Íba asé né? Hoóde toré zaile ekka hom gorí dibo né? Aññí zai en hoiyóre hodún beçiyan habil kuwala de, ki kuwala de? Habil kuwala de, ítara di feça no feça? Solzurai zade udu hoijja de de. Morotfuain ká di asé en hoile, gas surai de dekí duwa. Hoóde yá morotfuain diye niya, morotfuain dite dite dui lain diye, ítarar bordac no goré. Hoóde morotfuain ká dór yá. Yá, éilla hodún asé yá. Tóile sairgánor bútore ín asé né? Asé né? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Ó musolmanor jomaat ól, tin kisíma maincólla bóle jonnot háram. Ho kisímalla? Ho kisímalla? Tin kisímalla jonnot háram. Ek nombor mazé مدمن الخمر, mod hóiya, gaza hóiya, nicá hóiya, baba hóiya, tablet hóiya. Allar nobi formadde, zetodin foijjonto sári di touba no goros, e nicá hánar obostát moijjé de óile, Allar nobir pak zubane formadde jonnot háram gorí diye. Dui nombor mazé والعاق, maa bafor naformani goróiya ólolla. Halla? Maa bafor naformani goródde. Ó bazi, ami sóile no háçibo, baforé duk di di, baforé ekkinari di, maa bafor naformani goré dun Allah. Allar nobi formadde jonnot haram gorí diye ya. Tin lombor mazé formadde, waddayus. Ó musolmanor jomaat ól, ó morotfuain dolla jonnot haram. Zunoré córiyotor bacár mazé doyus buli hoó, doyus hoó de, allazi yukirru fi ahlihil khubusa. Ó morotfuainor jomaat ól, ze honó ekkán hamor mazé maiyafuaré muntu de, maiyafua bebohár goré, maiyafuain dolla open doroza kula, uar góror baáror doroza, bútoror doroza, hon aiyér hon zar, iínor honó hísab nái. Zar loi mone hoó tar loi zai faribi, zar loi mone hoó tar loi dhong mackari gorí faribi. Eite bordac gorí fare de óile, Allar nobi formadde, tar nam doyus. Ó doyus, tolla Rosule formadde, tolla yó jonnot haram. Ítalla yó jonnot ki ze? Haram. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla maiyafuain górottu howanolla baári faribó de? Howan? Ek nombor háziri do, ek nombor kiyólla? Ebadotolla. Dui nombor, maa baforé attiyo sózon saibolla. Sato báiyor saite zai faribó na? Sato bái egena ne begena? Hálato bái egena ne begena? Talto bái egena ne begena? Jeçato bái egena ne begena? Iín ke begena óito? Iín egena, thík asé, rokto somporko, córiyote hoódde begena, córiyote hoódde ki ze? Háli egena ne begena? Yá uggúa diyó de bazi, zedún asún bekkún loi zagói de Kos Bazar. Kiyá hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, háli egena ne begena? Begena. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, eilla egena begena forok no goré de, unor nam doyus, e doyusolla Allah jonnot haram gorí diye ya. Tóile howan harone baári faribó? Ek nombor kiyólla? Dui nombor, maa baf saibolla. Tin nombor, sikissá goríbolla. Sair nombor, honikka nái de óile íba yó ham goríbolla, sóori goríbolla, faribó no faribó? Mogor corto asé diyan, howan? Ek nombor mazé formadde, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ó maiyafuaindor jomaat ól, sairgán harone górottún baáir ói faribi. Thík asé, thík asé. Mogor yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ó maiyafuaindor jomaat ól, matá óite theng foijjonto tottú gúriyóre baáir ówa foribó. Sairgán harone neeli faribó, neelibár niyom óilde diyan. Howan ze? Neelibár niyom óilde howan? Diyan. Ek nombor niyom ki? Maiyafua íba górottú neelibár cómot de matá óite theng foijjonto jilbab hoó de ekkán cadororé, ze cador gaat dile maiyafua hottót diyan buzá no za, maiyafuar dizain za no za, maiyafua cúndor fon ó, éilla ekkán matá óite theng foijjonto añárar hotár mazé sunnoti burha gaat di maiyafua íbattún baáir ówa foribó. Maiyafuattú ki ówa foribó ze? Yá hodún burhaye gaat diye né, border gán kúla rakí. Maiyafuaré cúndor lage ki cehera sai náki fis sai? Keén hoó ze? Maiyafua uggúa fise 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 zar. Zai saá de bazi muúntu giyór de, dattún neelaiya. Íba hábcir dóilla. Ar zibonot saibó né íbar kiyá? Kiyá? Ki no haçe de? Cehera no haçe de. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor maiyafuain ól, Allah hoódde neeli faribi, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ó maiyafuaindor jomaat ól, neeli faribi, ocubida nái. Neelibar cómot de ek nombor, matá óite theng foijjonto gúri baáir ówa foribó. Ek nombor yián, ek nombor ki ze? Matá óite ki foijjonto? Matá óite theng foijjonto. Ade cehera asé né eçé? Kiyá? Cehera nái? Cehera asé. Hoó dui nombor ki? Allah Rabbul Alamin formadde, wala yubdina zinatahunna. Ó maiyafuaindor jomaat ól, ek nombor neelibar cómot de matá óite theng foijjonto gúribi. Dui nombor mazé, ó maiyafuaindor jomaat ól, tor cúndor zen zahér no fán, tor cúndor ar zone no deké fán, éilla gorí baáir ówa foribó. Éilla gorí ki ówa foribó ze? Ei sáb huzur, añárar gún neeli faratto yá burha gaat di no lodde no né? Añárar maiyafuainde gaat deddún burha loi, e burha forda óibo né náki no óibo? Allar nobi formadde, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sinfani min ahlin nar. Rosule formadde dui kisíma manúic jahannami. Hone hoiyé de? Rosule jahannami hoiyé de manúic únoré, e duniyar mufti bekkúne zodi sal dhíke de jonnotor, jonnotot zaibo na? Keén hoó ze? Allar nobi formadde, sinfani min ahlin nar. Dui kisíma manúic ki? jahannami. Rosule formadde, "لم أرهما." Uún añár zobanat nái né, aññí no dekí. Rosule e zobanat no deké, mogor yá aibó de yián hone deikké? Rosule hoódde uún ahéri zobanat aibó de, "قوم معهم", ek kisim manúic, zuúnor átor mazé معهم كاسيات، معهم. Allar nobi formadde, "قوم معهم سياط كأذناب البقر." Ek kisimma manúic uún, zuúnor átor mazé gorur lesor dhoilla laçí táibo, gorur lesor dhoilla ki táibo? Laçí táibo. يضربون بها الناس, pawar eddúr faile eddúr tún goré, pawar estemal gorí gorí manúic ólore mara dóra goré. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, eilla aró zon niroho maincóre mare de, zulum goré de. Allar nobi formadde, manúic uún jahannamiya. Uún ki bole ze? Etolla Rosule formadde, "اتق دعوة المظلوم." Tuáñra mozlumor bodduattú baiccó, "فإن بينها وبين الله حجاب." Mozlum odde Allar dormiyanor mazé hono partisan no táke. Hono manúic zodi niroho manúic ólore zulum goijjé de óile, Allah bole sáte sáte action bodola loibo. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ek nombor honnún jahannami? No mate? Honnún ze? Zará manúic ólore, niroho manúic ólore ki goré? Zulum goré, pawar nái buli, kómota nái buli, protibad gorí no fare, dhang dhang manúic ólore mare. Allar nobir pak zubane formadde, ó musolmanor jomaat ól, يضربون بها الناس. Uún ki bole ze? Jahannami. Uún óile ki? Ek nombor uún, dui nombor or mazé honnún, ونساء كاسيات عاريات مميلات. Dui nombor or mazé ó maiyafuain jahannami. Bale. Dui nombor or mazé formadde, ونساء كاسيات عاريات. Ó musolmanor jomaat ól, Allar Rosule formadde, dui nombor or mazé ó maiyafuain zuúne hoór finde lenda, Allar nobi formadde, maiyafuain uún jahannamiya. Hoór finde buli ki bole ze? Lenda yó. Rosule formadde maiyafuain uún ki? Jahannami. Muhaddisine keram ókkole tin dhoilla gorí buzaiye. Ek nombor or mazé ó maiyafua hoór findi bade lenda, ze maiyafua oddók gúijje, oddók no guré, oddók gúijje, oddók no guré. Maiyafuaindor forda hoddúr? Forda tin kisim. Ek nombor baáror maincór forda, dui nombor gútoror baf mar muúntu forda, tin nombor mazé tamam musolmanor ekkán ki asé? Forda asé. Maa bafor muúntu forda mani, maa bafor muúntu cehera kúla rakí faribó. Maa bafor muúntu hono cehera bon gorí raká foribó né? No foribó. Maa bafor muúntu ki rakí faribó? Cehera kúla rakí faribó. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, musolmanor jomaat ól, báiyor muúntu cehera kúla rakí faribá, zuún tuáñr mohorom, tuún egena únor muúntu cehera kúla rakí faribó. Dui nombor or mazé Rosule formadde, ó musolmanor jomaat ól, ó maiyafua hoór findi lenda, ze maiyafua oddók gúijje, oddók no guré, rastar mazé ene ene legai, ke hoó ze? Maiyafuain uún formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, Allar nobi formadde, oddók guri, oddók no guri, begena morotfuaindor muúntu asór de óile, tor át dahá zar de óile, théng dahá zar de óile, cehera zodi dahá zar de óile, Allar nobi formadde, tui jahannami. Ek nombor or mazé maiyafua íba jahannamiya. Ek nombor or mazé mardud, dui nombor or mazé ze maiyafua hoór finde, hoór findi bade lenda, Allar nobi formadde maiyafuain úne ki bole ze? Jahannami. Dui nombor or mazé hoó de ó maiyafua hoór findi bade lenda, ze maiyafua ene hoór finde né, mogor hoórgín fatol fatol, gar samra dahá za, maiyafuar rong dahá za, maiyafuar cúndor dahá za, maiyafuar sul dahá za. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, tui hoór findile yó كاسيات عاريات. Allar Rosule formadde, maiyafua íba hoór findile yó, ze hoóror uottú dai maiyafuar átor rong dahá za, kec dahá za, maiyafuar sul dahá za, maiyafuar dahá za, honco dahá za. Allar nobi formadde, maiyafua íba hoór findi lenda. Hoór findi bade bole ki ze? Lenda. Tin lombor mazé maiyafua hoor finde né, ene dhañçoyó finde, furussafó finde, mogor maiyafua íbar gaa ziyánor gaa yían fúli giyói, ke hoó ze, en thait gorí finde de, ze thait gorí findonor zoriya maiyafuar dhuá hottór, maiyafuar keil hottór, maiyafuar sína hoddúr usol, yián zodi alok gorí dahá za de óile, Allar nobi formar de, musolmanor maiyafua, tui yó dahá ze hoor finde lenda ya. Íba yó hoor finde ki ze? Lenda, hoó né ya? Tinnán, sair lombor mazé formar de, mumilatun mailat. Maiyafua íba hoor finde dhok daháibolla, ki daháibolla ze? Hoor fini fini rastar mazé uggúa uggúa dhok de. Ene íbattú nela no óile uggúar ki sa? Neli sa, kiyá? Duanor mazé hodún boi táikke dua, ítara ekkána gorí ki goré fán? Íba hoor finde din ekká deké fán. Mumilatun mailat. Íba ar zonor ikká lub dahá de, íbar ikká aibólla. Allar nobi formar de, ó maiyafuaindor jomaat ól, tottú rastat aito mon no óile aiyós. Hodún maiyafuain asé de, engger de, no lore de ebbe. Ke hoó ze? Hoó de no lore de. Mor muhtaram buzurg dustó, eilla maiyafuain úno jahannami, ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila. Ó maiyafuain jahannami, ze maiyafuar suttali, uçór suttali dhoilla zúçar baindé de, ki hoó ze? Ya matá uggúa bañdé de, nekap fudin bañdé de, bainte, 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 uore kiyór dhoilla gorí felaiyé ze? Uçór suttali dhoilla gorí felaiyé. Allar nobi formar de, ó musolmanor maiyafuain, tui yó dahá ze hoor finde lenda, tui yó jahannami wala, yadkhulnal jannah. Rosule foila jahannami hoiyé, ebar mazé hoó de, e uottú hoiyé de, manúic ólore mare de, hoor finde lenda táa de, thait fit hoor finde de, eilla oddók kúla oddók gúre de, eilla fatol hoor finde de. Ó musolmanor maiyafuain ól, Allar nobi formar de, wala yadkhulnal jannah. Maiyafuain hoçé no zaibo bóle ze? Jonnotot no zaibo, no zaibo. Wala yajidna riha. Jonnotot no zaibo, no zaibo. Allar nobir pak zubane formar de, maiyafua íba bóle jonnotor kúcbu uddá no faibo. Manúic uggúa jonnotot zaibor bóle 500 bosór zeddúr dure, eddúr duróttu zai. Mesal, Yontulot hísab goille 500 bosór zaiyóre zeddúr foóñsibo, eddúr duróttu zai jonnotot zaibor age jonnotor kúcbu fa, subhánallah. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor maiyafuain ól, tui zodi hoor findi bade lenda óile, oddók gúijje oddók no gúrot óile, córiyote hoiyé dilla, forda zodi no gorot óile, Allar nobi formar de maiyafua íba, wala yajidna riha, jonnotot no zaibo, no zaibo, jonnotor kúcbu uddá no faibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine añárar maa boinaindóre dunu kisimor forda gorí duniyattún zaibolla toufik dan gorouk. Fordar ho kisim hoilam de? Dui kisim. Ek nombor forda, hoçiyar forda? Góror bútor forda mani, góror mazé honó uggúa begena morotfuare openli aibolla ki no don? Ejazot no don. Góror mazé aibor dóile onumoti loi ki gora foribo ze? Dhúka foribo. Ek nombor forda yián. Dui nombor forda óilde górottún neeli fariba, mogor neelibar somot córiyotor burha gat diya foribo. Dui nombor mazé neelibar somot no saziyóre ki gora foribo ze? Bair ówa foribo. Ei yián óilde dui nombor forda. Allah Rabbul Alamine añárar maa boinaindóre dunu kisimor forda gorí duniyattún zaibolla toufik dan gorouk. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.